Nah, hari ini kita bakal ngotot bedah satu mesin Mavic legendaris 4 tak yang populer banget, yaitu mesin 139 QMB. Mesin 139 QMB sering disebut juga sebagai bagian dari keluarga GY6 50cc. Maksudnya, jenis atau kode mesin skuter 4 tak berpendingin udara berkapasitas 50 silinder cm atau cc yang awalnya dirancang oleh Honda dan banyak diproduksi massal oleh pabrikan di Tiongkok dan Taiwan. Mesin ini sangat populer dan banyak dipakai oleh berbagai merek skuter matic. Di antara motor-motor itu, yang paling populer adalah motor Peugeot Janggu, tentu saja yang varian 50cc 4 tak atau moped. Varian ini sangat populer di Eropa karena modelnya memadukan gaya retro klasik ala skuter Prancis masa lalu dan menyesuaikan regulasi SIM kelas AM pemula. Omologat pentru 2 locuri?